নমস্কার, দেখছেন টক টু বাংলা। আমি অভিষেক রয়েছে আপনাদের সাথে। এই মুহূর্তে যে খবর নিয়ে উপস্থিত হয়েছে, সংসদ চলছে জানেন আপনারা, এবং সংসদে লোকসভাতে যেমন উত্তাপ বাড়ছে ঠিক তেমন ভাবেই রাজ্যসভাতেও যথেষ্ট উত্তাপ বাড়ছে। সেখানে বয়স্ক মানুষেরা যান, সেখানে অনুভবী মানুষেরা যান, এবং আমাদের দেখার মতন বিভিন্ন চিত্র সেখানে গড়ে ওঠে। কিন্তু এই মুহূর্তে সংসদে যেহেতু লোকসভাতে বিরোধী দলনেতা রাহুল গান্ধী, তাকে 4 দিন যাবত বলতে দেওয়া হয়নি, এবং শেষমেশ আমরা দেখতে পেয়েছি লোকসভা থেকে পালিয়েই গেলেন প্রধানত একদম বলা যায় দেশের প্রধানমন্ত্রী। সেই জায়গাটা তৈরি হলো, তার কারণ দেশের প্রধানমন্ত্রী লোকসভায় যে স্পিচ দেওয়ার কথা সেটা তিনি রাজ্যসভায় দিলেন। সেটা দেওয়াই যায়, সেটা তার ব্যক্তিগত বিষয় বা সেটা তার পার্টির সিদ্ধান্ত, তিনি গ্রহণ করতেই পারেন। কিন্তু লোকসভা থেকে যখন বারংবার উত্তাপ ছড়ালো, তখন সেই উত্তাপ রাজ্যসভায় পৌঁছাবে না, তো তা তো হতে পারে না। তার কারণ কেন্দ্রের 3 জন মন্ত্রী, নির্মলা সীতারামন, জেপি নাড্ডা এবং তার সঙ্গে কিরেন রিজিজু পার্লামেন্ট অ্যাফেয়ার্স মন্ত্রী, এই 3 জনকেই রীতিমতন বিরোধীরা কিন্তু সবাক শেখালো, যাকে বলা যায় একদম শিক্ষা দিয়ে দিল, উচিত শিক্ষা দিয়ে দিল। তার কারণ তারা বারংবার বলতে চাইছিল যে কোনো মতে এই মুহূর্তে রাজ্যসভায় সেটা চলতে পারে না যেটা লোকসভায় হয়েছে। তার কারণ আপনারা দেখেছেন লোকসভায় বারংবার বিরোধীরা কিভাবে এককাট্টা হয়েছে, প্রধানমন্ত্রীর যে বসার জায়গা সেখানে পর্যন্ত গিয়ে ঘিরে ফেলেছে, আমরা আপনাদের দেখিয়েছি খবর। কিন্তু তার সঙ্গে এই মুহূর্তে মল্লিকার্জুন খার্গে, তিনিও যে কথাটা বলে ফেলেছেন সেটা খুব তাৎপর্যপূর্ণ। তিনিও সেই বইটার প্রসঙ্গ উল্লেখ করে ফেলেছেন, যে বইটা রাহুল গান্ধী এতদিন ধরে পড়তে চাইছিলেন, যে বইটা পড়ার জন্যই তাকে বক্তব্য রাখতে দেওয়া হলো রাষ্ট্রপতির ভাষণের উপর। সেই জায়গাটা প্রধানমন্ত্রীর ভাষণের ঠিক আগে রাজ্যসভাতে মল্লিকার্জুন খার্গে তিনিও বলে ফেলেছেন, এবং এইখান থেকেই রীতিমতন গন্ডগোল শুরু হয়। মল্লিকার্জুন খার্গে তিনিও একদম তার স্বভাবসিদ্ধ মত অনুযায়ী তিনি তার মতন মেজাজ চড়ান, বক্তব্য রাখেন, এবং সেই সময় জেপি নাড্ডা উঠে তাকে আটকাতে যান। সেই ধরনের ঘটনাও ঘটে, এবং আমরা দেখতে পাই শুধুমাত্র জেপি নাড্ডা নয়, তার সঙ্গে কিরেন রিজিজু, নির্মলা সীতারামন প্রত্যেকেই বেশ খানিকটা ক্ষিপ্ত হয়ে যান, এবং কেন্দ্রীয় সরকার কিন্তু এই মুহূর্তে বেশ খানিকটা ব্যাকফুটে এই বইটা প্রকাশের জন্য, কিংবা এই বইটার যে তথ্য সেটা সামনে আসার জন্য, সেটা কিন্তু কোথাও গিয়ে প্রমাণিত। আপনারা সামগ্রিক বিষয়টা দেখুন রাজ্যসভায় গতকাল কি হয়েছিল মল্লিকার্জুন খার্গে বক্তব্য রাখার সময়, এবং আপনাদের মতামত কমেন্ট বক্সে কমেন্ট করুন। ধন্যবাদ। सर देखिए, हम समझते हैं कि हाँ तुमसे भी ज्यादा समझते हैं। Let him say something, then Sir. Leader of the House is here to respond. Why you are worried about? सर, हम हाउस को डिस्टर्ब नहीं करना चाहते, लेकिन नहीं Are you tell the truth, na? नो, You are telling I am something telling against the the truth, sir. No. चार You दिन tell से the truth. एक Who मिनट, disturbed? When Jairam Ramesh ji asked, अरे सुनिए, yes, immediately I asked you to speak. All your people are coming and shouting. This is the democracy. अरे चार दिन से वो हाउस भी नहीं चल रहा। क्यों? कि एलओपी को बोलने नहीं दे रहे। लेकिन हमारा कहना यह है कि दोनों हाउस मिलने के बाद ही पार्लियामेंट बनता है, एक हाउस से पार्लियामेंट नहीं बनता। ये दोनों स्तंभ है, ये दोनों स्तंभ है, और दो जब स्तंभ होते हैं, एक को पैरालाइज करके आप अपने आप को छुपाने के लिए, अपने गलतियां छुपाने के लिए आप जो कर रहे हैं, किए हैं, इस देश को जो धोखा दे रहे हैं, देश की जो अपमान कर रहे हैं, उसके बारे में जब राहुल जी बोलते हैं तो आप लोगों को खुजली उठती है। नहीं। No, Lok Sabha, what has happened in Lok Sabha should not be discussed here. इसीलिए You want to tell something? हम ये Please चाहते tell other than that. कि I am allowing you. बोलना दीजिए। और Kharge ji, you are आप a very मेरे को elderly सिखाने person. वाले, You बोलो should आप know कौन the- पर को You नेहरू जी know के ऊपर the गाना rules of देते हैं, both houses. इंदिरा जी के बारे में बोलते हैं, आप रूल की बात करते हो, आप सब प्रोसीडिंग की बात करते हो। अरे वो प्रोसीडिंग वहां पर गलत हो रहा है। You are the very elderly person, you know everything. सर
And you know that Lok Sabha proceedings cannot be discussed in Rajya Sabha. but- that you know very well. We don't want to. And you are again and we again don't raising want the to same see thing. that It's not Parliament correct. should be. Then I have to say Lok that Sabha nothing should will be go on closed record. and You only Lok please, Sabha will you run. please be democratic. All Yes, laws even yesterday, all you were laws what you were talking. come Most from of you, the members of the Lok Sabha. opposition, they are telling Lok Sabha is different, Rajya Sabha is running. We should be allowed to. Why the minister has not made his statement in the Rajya Sabha? This was your question लोकसभा yesterday. में जो Now you होता are telling है something वो else. राज्यसभा में आता है। हर कानून हर बिल वहाँ से पास होने के बाद ही आता I है। lost. तो इसीलिए Now, okay, 1 minute, one minute, से you can speak. वहाँ पर I will now ask the और राहुल जी को बात- Yes, please. एक Leader of the तो opposition, please. एक तो मैं उनका हमेशा रेस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन उन्होंने कि एक अभी जो अडल्ट नहीं हुआ नाबालिग ऐसा क्या कुछ आपने हिंदी में हाँ अरे चुप बैठो क्या पुकार तो ऐसी ऐसी बातें बोलना ये खंडनीय है। और दूसरी चीज अरे हमारे पार्टी में क्या At the करना same चाहिए time, you have to condemn the slogans of the other side also, sir. सर See, when you are speaking, all your people are coming Sir, towards you. I- This is the correct. नो When that's you why, sir. I deny the chance for you to speak, then everybody is rising, I can understand. No. When I called you to speak, all the people are coming in. No, no, no. They are not coming. They are very silent. I like them. You like them, but you like them at their seat, not nearing to you. Sir, I like them. Yeah, I too like them, but I let like them them. be seated in their But I seat. dislike them. So, You dislike them, what I can do? I am not asking you to like them. but I. If you Sir, dislike them, they will also okay, dislike sir, you. I agree. लेकिन मुझे आप जो पाठ पढ़ा रहे हैं कि लोकसभा में जो होता है यहाँ पर उठाना उचित नहीं है। मैं पूछना चाहता हूँ अगर पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में 4-4 दिन पार्लियामेंट अगर अपोजिशन लीडर को बोलने के लिए नहीं देता है और वहाँ पर जो मुद्दे उठाए जाते हैं यहाँ पर वो उसकी चर्चा होती है। आप इंडिपेंडेंट नहीं हैं। लोकसभा राज्यसभा ये मिल के सरकार बनाती है, ये मिल के रहते हैं। लेकिन वी आर हाउस ऑफ एल्डर सर, एंड हाउस ऑफ एल्डर के आप चेयरमैन हो। आई एम वेरी प्राउड कि यू आर चेयरमैन ऑफ द एल्डर्स एंड जो मैं उनको ये कहना चाहता हूँ, बार बार मत टोको कि तुम्हारी पार्टी ये है वो है। अरे आपकी पार्टी तो ऐसी है किसको बोलने का ही नहीं। आपको तो मोदी जी ने बंधक कर दिया है और हम मुझे बोल रहे हैं आप कोई उनके राय के बिना बात नहीं कर सकते। आप कोई जो बोलना है बंधक मीन्स बाउंडेड लेबर सर, बाउंडेड लेबर वो उधर बने हैं। तो ये लोग तो कभी No. This bonded lover will not go on record. This is Sir, not correct. You it cannot is a act, sir. you cannot call the Sir, honorable it members is- as bonded lover. No. That I will not agree. I will not. Please, Sir, I will not agree. there is a act, so Bounded Labor Act. Yeah, that is So, there. in That is BJP, there. That is there. But you cannot call the honorable members as bonded lovers. That is not correct. not, sir, I am not calling. Please. Okay, okay, sir, Please. हमारे को एक तो आप ये लोग जो अपोजिशन पार्टी के नेता को बोलने नहीं दे रहे हैं और दूसरी चीज हम 1 minute. I will call honorable how minister can of parliamentary affairs. I will complete sir, Okay, you complete 1 I minute. will complete. अरे रिजू जी आप बैठिए, हम कंप्लीट कर दे भाई, उसके बाद आप बोलिए। आपको तो टाइम बहुत मिलता है। सर मेरा कहना इतना ही है कि यू कांट क्रिटिसाइज अस, आवर पार्टी में क्या चला,
हमारे पार्टी का आपके जैसा ये अपना लिंचिंग करती है, कि आपके जैसा किसी को गालियां देती है, आपके जैसा कोई रेप करता है तो उसको समर्थन करता है, आपके जैसा अत्याचार करता है। Anything unparliamentary, anything unparliamentary will not go on records, please. No unparliamentary. Will not go on records. No Anything wrong against the norms, rules No. will not go on record. No, Sir. I am not saying anything. I am just saying if anything is wrong against the rules, norms of the I parliament, welcome- then it will not be Sir. there. It will not go there. Please, Sir. please take your seat. Sir, You complete, I can ask the reply from. my only No, question you is that are disturbing the matters raised with permission. You are disturbing the individual no, matters rights. I am not disturbing, sir. I am just pleading before you that how these people are crushing the democracy and how these people are not allowing the opposition leader. If that is the fate, elected members, what about the nominated members? Persons who got indirectly elected and nominated. So, इनकी हालत क्या होगी? तो चाइना के बारे में बोलना, One minute. you one don't minute. agree. Let me make my. आपने- I will quote the